Hamono Longtraibeli Manikpurni Dorjokumar Wajaparani Takhok Pholenjoy Tripura Thangnai 2001 bisiwo hastewo Ogropunti eba samung hamya tangnai rok bangai tongkai henei yakse hafang tongoi tongmani jorawo SPU ni sebok ni najakmani 2001 ni simino 1500 ধর্মাই নাওই সামংখাই ফাইজামানি তাখুক ফলেনজয় ত্রিপুরা ইয়াগুলো 3500 ইয়াগুলো তাবো পে রিভিউ কমিটি ওংখা হनै 5000 আবনি ইয়াগুলো যত হাস্তেনি এসপিও খাইনে রকনো 6000 ধর্মাই মাनै তংলাইবাই যাও সিএল মেডিকেল মানফানো ইএল ro রিজা জাগিয়া ও এসপিও রকনো ফিয়া বরকবো naimo thangni adong rokni haikeno nangsokmani joto hachu kami rogo silai pa thamtoino naimo thangri samungkai phele jamani thangnai yakshi hafangni phachingti kokri jakmani joto SP rokno thangai thangnani kaisa lama slameri jaknani hinai phia je umor kisangi tongnai borok homeguard hayakeba TSR hayakeba Tripura police roka haboi sebokni sebnai manphano kisa chakra umorlai thangnai rokhinke a sebnai mannai liya aboni yagulobo takhok pholenjoy Tripura hinke 2007 bisimono samung hamya tangnai rokbai boi tanai butharjak mani yagulo phano hafangni phasingtei mungsa chuba chungman liya nukhungni lokorokni bagai khorok thamsajla khoroksa sajak waisa macha angai hokai sai tongja jamani phia takhok pholonjoi Tripura butharjakmani yagulono bisikaisa romoi bukhok dono lokhi Tripura no Manikpur thanawano teikhoknani nokpharnani samongni sep khairejakmani yagulo mungsa saklai mongkari khe tai takhlaisidi hini sairejakma bai bo samong makhaya nogaki filma thangmani aphoroni jemenu langma jengjala khlaijak obokhok danlokhi Tripura khorok thamsajla khoroksa sajuk notei saijongno bokhok danlokhi Tripura hokai langma mathangi tongmani koktma khanai nei di bone khoktei soinini busaro kaipsi kakhamo kaibri kago nke porne role tong to porne tong play nke tabo nini busai je thimani koi bosor ongkhna 11 বছর কা নালে nke bo thimani poraigo je tan hinai naroniyo je officer rok je police officer rok kuno kawro de sajak tong no ma ko samai mung sab saya de nini salim bodila ati rok khlai di bole ati ki thangka thei thangja ka rok ni samani rok kri de boni bodla ro mani niano te khonjnai yaka perba amkai ta nung de yakari saklai na ki borok de mane rangri ma yong de nung ma yakar bo yaka din play mane ni saini ya sebong nung khlai mangla ka apti ni mane sing rangri ma ya apti ro hino rang ro mi ar mun saya ma se ma khaya ro okay bokhok danlokhi Tripurani sanmung SPU ongui basai hodani dofani hasya tongkachang tobonani kabang ma samungkai phaifano yagulo bini langma choi thangmani yagulo hafang aphorni hafang yakse hafang mungsapona thangai bono kok songi mani kerei khaksang ri mani kerei chuba mongri mani kerei hene phia tabo katal hafang phaijak o hafangni loko adong rok bini koktmana khana khe bono chuba chudari baino hai hene shaharka kok Tripurani bisingtei tabu nungle abuna role abuni bepar tei role tam sanam so ma sanim suni ar sa buzu tong kha san pawo rma kha toblai aptirong sanim chuple nke tabu ta kesa ko khai nini busas la je tongnai bo class pori ja tao tingeli pori tung gelo pori tongo nke busaburi je tongnai bo khai maidin fel nke chala kaipsi bri kaipsing khamu la kai tham bri kaisa nke ta khana ni na ba kono ni sai ara maidin mir jawle ni ma to tarik na mai ni busai thimani yagulo
Kuno sep sabrinani moto mane kau saja ya ke saya. Besani. Sanai di tunggu gaisa. Hapang ni kisi sa coba mungman ke thai thangjanai takhok pholenjoy Tripura tai tabaka thangtongnai bokhok dana Lokhi Tripurani sajla 12 pass khaisa khoroksa tai khoroksa madhyamik ri tongnai tai serai rokni Thinang ni langma kham angnai hinai Bureau Report Kok Tripura